arubak abaro idikalman nakanubya kanumet laengen timan nakita nakan arapa apna nadayag maibagay iti edad na akasbaak iti Facebook nagpost adu a-likes adagos permiti ragsak na anapalaos nakita na kanun arapa apna adayag mayataday iti kayat na akalidad ayat ni baak iti lubong ti Facebook saan mo sutilen taday to'y ket agmisuot ayat dagitay nabaakan di da kayak nga iparangaran Inggaed na tinagtrabaho tapno adda pagload na kano tadi na kayat agumura tay na ilawan kanya na amangan ket dino mapaluspusan na tadin tuket agtultuloy ti panagbaak na saan kumamet apanang pilaw kas kanya daan nagayat inaladaw intayuket aglagsakken intay ikararag dago sa panagsimpawen no panagbanag ayat ni baak iti lubong ti Facebook saan mo sutilen taday to'y ket agmisuot ayat dagitay nabaakan di da kayak nga iparangaran ayat ni baak iti lubong ti Facebook saan mo sutilen taday to'y ket agmisuot ayat dagitay nabaakan di da kayak nga